Teman-teman, sekarang kita menggambar hewan dari huruf D ya teman-teman. Dari huruf D, yuk siapin kertas dan ballpoint, pensil atau spidol. Nah, dari huruf D-nya kita balikin ya teman-teman ya, di posisi seperti ini. Yang pertama kita akan menggambar kumbang teman-teman. Nah, seperti ini. Mudah sekali kan teman-teman. Lalu yang kedua, kita akan menggambar kodok teman-teman. Semuanya dari huruf D yang dibalik ya teman-teman ya. Kakinya, matanya, mulutnya. Wah, lucu sekali teman-teman. Yang ketiga yaitu kita akan menggambar kepiting teman-teman. Ya lihat tuh tangannya dan kakinya, mulutnya. Wah, lucu sekali teman-teman ya. Jadi deh.